Ingdeng plikep Brazil kep karbiri sonimso ronga je long Russia det amuni datum tanang chitong dunji. Jakweasong NGO Robert Tiso charne bepia tumpen ke paturpi pon miskewa F chipate padopon pon. Bangsora je kachipate long isi ang krakpen berta kelong dona tengki miskewa F final round angdeng. Kachipate pon jianing ve India det pen angtan Russia det lapen Assam state pen nongnam kachit hangklong klong atumaphan special guest phapang jangalo hiaman pen miskewa F aphan aliracham nangkipa pidunjia phan kachopha tengpen nangchi tongdunji pusi bertalong lo pusi NGO jakweasong pen pachinipon Pinpur me kidamtang karbiang long arani kitalon husitame Bollywood movie along nongnam kachi thang plup cheparjan bangphu Sakti Kapoor lunse pi Sunidhi Chauhan Ritori ba phan hang si karbiang long Kilir Seng Anglong Langroy Langjeng Langsun Haihui Pirthiamoni da phan pachini pache thang jia phansi karbiang long autonomous council CM Dr Piliram Ronghang EM Rites Inghi EM Lunsing Teron lapen team karbiang long pen claim damponlo Rason sinonang keleji ingdeng plikebra sirkep karbiri sonimso ronga jelong north east ahabar angbong pen abarim nai kewa F ronga jeta isilo Ladak jasemet karbia khai lamlun porom puthi pindeng sumpot pen chenglok akaprek kaprek ason chipate padopon pu Lasonapor hot pirthiamuni datumta karbita khai kang thim jutang porom puthi lamlun ingcho pikpu kapachi thangji kapachini jia phan puthot Russia adet amunit aphan sitame chophapanlo si team karbiang long keja anparta cases maipu Chandra Singh Kro atuma phan NGO jakweasong ningak long pen kachuro alam the pajorpon